watio kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Kya mbee nĩ kwamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi wa maũvoo na ndatĩka 6 nũndũ wa thĩna mũnini wa mĩtambo. Ĩndĩ yu, kuma oyu kũsonga na mbee, ngwate ũeni nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ndiũlilikany'a kana ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 19 mwei wa 3 mwaka wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Atĩĩi ma Katoleki na atongoi kũthokya Bishop Mwongela ta wĩ mũtetheesya wa Bishop wa kanisa ũũ Diocese ya Masakũ. Ngavana Wavinya Ndeti na atongoi ma kanisa kwenda ateti maumanwe na ũteti wa numano. President William Ruto kũmũweta Gachagua ta mũkavila na ndesa kũsumbĩka Kenya. Na kyama kya ODM kũleana na valũa ũla ũũthiũũka wendekethetye mawalyũku ma ũtongoi. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, twĩthĩawa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana Rigathi Gachagua ndakakwata mwanya wa kũtongoesya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na President Doctor William Ruto kana Rigathi Gachagua ndakakwata mwanya wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Lilikana kwĩ ũmũnthĩ President easya kana Gachagua nĩ mũndũ mũkavila na ndesa kũtongoesya Kenya, na Gachagua ethĩĩtwe aiweta kana mwakanĩ tũendete ũsakũaninĩ mũnene akeethĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana Gachagua vai kĩvĩla wĩsa ũkwata vaa Kenya? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani kana SMS 23915, o vamwe na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku. Nĩenda yu twambĩĩe vilingi wa maũvoo. Makili ma aatĩĩi ma kanisa wa Katoleki na atongoi kauta, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, nĩmakomanĩa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kenyatta mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmũthokya mũtetheesya wa Bishop wa kanisa ũũ Diocese ya Masakũ, Bishop Joseph Mwongela, na ũla ũkwĩkwatĩw'a kwoseleela ta mũtongoi wa kanisa ũũ Diocese ya Masakũ, Bishop Norman King'oo, athyũmũĩa wĩa mũthyanĩ wa mwaka ũũ. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Wavinya nĩwamũthokya Bishop Mwongela na kũmwatha kana silikalĩ yake nĩkũmũtw'ĩĩka ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Hosea Kĩmanzi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kyathĩ kya kũmũthokya Bishop Joseph Mwongela tawe mũtetheesya wa Bishop wa makanisa ma ndĩni ya Katoleki kaũndĩnĩ ya Masakũ kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, vala atongoi ma ndĩni ĩĩ ya Katoleki mamwatha kũmũkwata mbau na kũmũũngama nake ũthũkũminĩ wake. On behalf of the Kenya Conference of Catholic Bishops, we would like, through His Excellency the Nuncio, to thank His Holiness Pope Leo XIV for his love and care for the Church of Kenya, and to Bishop Joseph Mwongela, karibu sana nyumbani hapa Machakos. Tunaomba Mungu akubariki ili uendelee kulisha kundi la Mungu. Kavindanĩ kau, nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aimwĩkĩĩthĩsya Bishop Mwongela kana silikalĩ ya kaunti ĩĩ nĩkũmũkwata mbau kũthũkũma na ene nthĩ na atĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Katoleki kwa nzĩa mbaĩlu. Toward the future, we must pause to honor the monumental legacy of the beloved father and shepherd, Reverend Bishop Norman King'oo. Thank you, our dad. Thank you, Daddy. You have walked with the poor, comforted the brokenhearted, and spoken the truth to power with gentleness of a dove and the courage of a lion. Thank you, my lordship. You are coming into a land of faith, a land of industrious people, a land that hungers for the kingdom of God. I want to assure you of my personal support and the unwavering cooperation of the county government of Machakos. Bishop Joseph Mwongela ethĩwa aithũkũma ta mũtetheesya wa Bishop wa makanisa ma Katoleki kaũndĩnĩ ĩĩ ya Masakũ, mbee wa kwoselela ũtongoi kuma kwĩ Bishop Kĩng'oo, ũla ũvanĩwe kũthũmũĩa wĩa mũthyanĩ wa mwaka ũũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Twĩ o kyathĩnĩ kĩu, atongoi ma kanisa nĩmakũlya ateti methĩwe na ndaĩa kavindanĩ ka mbũmbano sya awanda, maimakany'a ĩũlũ wa kũtũmĩa ndeto syĩ na kĩko na numano. Aineenea kyathĩnĩ kya kũmũthokya mũtetheesya wa Bishop wa kanisa wa Catholic Diocese ya Masakũ, Bishop Joseph Maluki Mwongela, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ, Archbishop wa kanisa ũũ Diocese ya Kisumu, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mabishop ma Catholic, KCCB, Maurice Muhatia Mukumba, nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ atongoi ma kĩũteti methĩĩtwe mayumangana wandanĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo. Mwongela Dan atinda Kenyatta Stadium na atũma ĩlivoti. Mwene kĩvĩla wa nzama ya mabishop va nthĩ ya Kenya, na ũla ĩngĩ nĩ Archbishop wa Diocese ya Kisumu, Maurice Muhatia, ndaneenea mbee wa ĩkomano yĩĩ, nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya ndĩendete ngalĩko ĩla nzeo nũndũ wa numano ila siendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa atongoi ala me silikalĩ na ala me ngalĩko ya ũlei. And we call upon leaders, and especially political leaders, to exercise restraint. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of the Kwĩtha maitũmĩa ndeto mbaĩlu na kwĩtha me ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ. Please exercise restraint. This country belongs to more than 50 million Kenyans and not only to yourselves. Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. We love our country, we love our leaders, but not when you do things like the ones you are doing. Nĩvo ngavana wa kaunti ya Masakũ na mũnini wake Francis Mwangangi maendee na ũthingila vata wa wĩw'ano, kũtũmĩa ndeto mbaĩlu, na kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na mũuo. Nthĩ ila syaaka kwanangĩka syambĩĩaa ũndũ yu Mũsumbĩ Ruto wambĩĩie. Oosie nthĩ ĩkwatene kuma kũla kwĩ Uhuru Kenyatta, na anewa mamlaka ma ũtongoesya Kenya, na aaya kĩthitũ. Ndaaya kĩthitũ kya kũumana. Ndaaya kĩthitũ kya ũvũthya andũ ala angĩ. Ndaaya kĩthitũ kya kũaany'a nthĩ ĩno kĩ makabila. Ndaaya kĩthitũ kya ĩka syĩndũ ila ũkwĩka. Kwoou twĩenda ekale kĩthitũnĩ kĩla waĩye, ainenga Akenya ndaĩa na aimatongoesya kwa heshima. Yu atongoi aa ma ndĩni kuma kona syĩ kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya atongoi onthe ma kĩsiasa kumana na ngavano sya kĩũteti ila nĩ ntheko kwa ene nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Maũvoo angĩ ta asu mita mbũthũ kuma kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium tũvũĩla White House. Kavindanĩ kaa, amwe ma ateti evo President William Ruto na atongoi ma ũlei maendee kwĩkanĩsya numano wandanĩ. Yu ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda atongoi methĩwe na ndaĩa kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Aineenea ovisinĩ kwake White House kavindanĩ kala ethoketye aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kwa kyaũya kya iftar kwĩ ĩyoo wĩoo, Ngavana Wavinya nũwetie kana atongoi nĩmaĩle kwonany'a ngelekany'o nzeo kwĩ amũika. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose nũkũlivoti. Aineena ovisinĩ kwake kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũĩsanĩa mboka ya Iftar, Mwandũ Wavinya Ndeti yu nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti mavikĩe kũlũnga ndeto ila makumya, awete kana ti waĩlu kwĩkĩanĩsya ndeto na nguma ngano kavindanĩ kala vena namba nene ya mũika na ala mamekwatĩtye. Nataka kuambia hawa wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana, watu wazima wacheni. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Mwandũ Wavinya Ndeti yu nĩwaweta kana numangano na mũĩkĩanĩsyo wa ndeto kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa nũtonya kũothothea nduuthĩ na mũaanĩko kwĩ Akenya. Because tukienda hivyo, hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena. Hatuna nchi ingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwao saa hii. Wanapigana. Hata saa hii naambiwa ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwani wakauawe. O na wĩ vo yu nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyambĩĩsye walany'o wa kumya mavalũa ma itheka kana title deeds kwĩ ekali ma kĩsio kya Mjini na ala methĩĩtwe mayĩkũmĩlwa nĩ mathĩna nĩ kumana na kũkosekana kwa mavalũa asu. Na tumeanza program ya kuanzisha hapa mjini mpate title deeds. Maneno ya title, yani it is your right. Ni sisi tu kuandika barua na tukuje tumap, tuseme hapa ni kwenu, tuanze hiyo mikakati. Mikakati ya kuwapatia title deed hapa mjini. I can tell you, if within the next 2 weeks, mtaanza kukuja kuongeleshwa, ndio muweze kupata title deed zenu. Wakati Gen Z walikuwa wanasema wanaenda kusalimia watu, nikawaambia, "Mimi msikuja kunisalimia, mimi nakuja kuwasalimia." Nilikuja kila ward, nikaongea na nyinyi, mkaniambia shida zenu, mimi ninawaelewa na naelewa kabisa, kwa sababu mimi ni mama Gen Z pia. Nilitembea na nyinyi, mkaniambia ile mnataka ni ajira, mnataka training, mnataka empowerment, mnataka maneno ya sports, maneno ya digital. Kuna vitu mingi mliniambia, na hayo mambo yote nimeanza. Hata wale walikuwa wakitaka car wash machines, nini, hayo mambo yote. Wengine walikuwa wanataka maneno ya agriculture, na bado huu mwaka tuko na empowerment kubwa. Machakos Youth Service, huu mwaka nimechukua vijana 1700. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũyuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 38, Vihiga. Kavinda kaa mũnini wa president wa tene na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũtangaasĩte kana akokitĩa kĩvĩla kya president ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete, yu President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ĩtambya yĩu, aimweta ta mũkavila mũnene na ndesa ũtongoesya nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Vihiga kyathĩnĩ kya kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini, Ruto nĩwaweta Kenya nĩ ya kĩla mwene nthĩ na ĩyĩsa ũtongoew'a nĩ mũndũ mũkavila. Susan Kavili na ĩlivoti. Mũsumbĩ Ruto nĩwamũtavya wandani ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kana ndakakwata mwanya wa kũtongoesya mũndũ o na ũmwe aimũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩawa mũndũ wa ũkavila. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila. Riswa. Aineenea kũya Vihiga ũmbanonĩ wa kũvingũa nyũmba sya vei mũnini, Mũsumbĩ Ruto easya Kenya nĩ ya andũ onthe na vai mwanya wa ũkavila ũkwĩsa ũkwatĩkana. Aimwĩa nĩwaĩlĩte kũsindwa mũno. Mimi nataka niseme hivi, nikiwa hapa Vihiga, nafasi ya viongozi wale wenye pepo ya ukabila na chuki haipatikani tena katika taifa letu la Kenya. Tunamwambia huyo mtu wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki hana chake katika taifa letu la Kenya. You will lead nowhere. You will need nobody. You will need nothing. Ama tunasemaje? Hautaongoza mahali popote. Hautaongoza mtu yeyote. Na hautaongoza kitu chochote. Ĩngĩ masaanĩ ma mũthenya, Mũsumbĩ aineenea kũya Narok kyathĩnĩ kya kũvingũa waki wa leli wa matukũ aa wa Standard Gauge Railway wa kuma Naivasha kũthi Kisumu. Mũsumbĩ nĩwakathĩĩa ũtongoi wake ayasya ena record nzeo ya ũthũkũmi myakanĩ ĩsu ĩtatũ wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Our economy today is on sound footing. We have brought down inflation. We have brought down exchange rates. We have brought down interest rates. We have elevated and enhanced our foreign exchange reserves to the highest ever in the Republic of Kenya. Our credit rating is now better than it was 3 years ago. Because of a sound economy, that is why we can now undertake this most consequential infrastructure development of this railway and all the other transport and logistics infrastructure in the Republic of Kenya. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Saa 1 wa wĩoo ũtilĩkĩte ndatĩka 23, na livoti yake Kavili yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ tũsembe matukanĩ. Ĩndĩ tũtaendete livoti ĩsu yake, nĩyo twĩ na ĩkũlyo ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na President kana Gachagua ndesa kũtongosya vaa nthĩ ya Kenya? Easya nĩ mũkavila na vai kĩndũ kana vai mwanya o na ũmwe wĩsa kũtongoesya vaa Kenya. Naye Gachagua ethĩĩtwe ayasya kana 2027 akeethĩwa 11 kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident. Ũtũmani waku kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩsoma maũtũmani atatũ oka, angĩ nĩngũsoma ndiminũkĩlya vilingi. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩlĩ wa Kalawani. Aiee, Gachagua nũtonya ũtongosya myanyanĩ ĩngĩ eka president nĩ mũtongoi. Nake ũngĩ akasya ũtongoi ũnenganawa nĩ mwene nthĩ kwĩsĩla kura na ti Ruto. Ĩvinda ya Gachagua yavika, ona ethĩwa nĩ ĩndĩĩ akatongosya, ethĩwa ene nthĩ makamwenda. Nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ Kalongo kana Peter Mboya. Mũtongoi TV, nye avakwa nĩasya Mũsumbĩ Ruto nĩaeke kũkenga andũ nũndũ mũsumbĩ asakũawa nĩ andũ, tiwe ũkasakũa, na vaingwa kĩtumi ona kĩmwe kĩtuma Gachagua ũtasumbĩka akasakũa. Mbona we ũ Ruto asakũiwe nĩ andũ o mesĩ nĩ mũthũku, aeke kwĩkenga. Ene nthĩ nĩmo makaamũa ũla makenda nĩwe ũkasumbĩka. Nye nĩtawa Alex mwana Mũthĩni, nĩmwĩloelete nĩ ngalĩko sya Ngilelya Ĩthanga, na ĩndĩ Ĩthanga nĩ kũya kauntinĩ ya Murang'a. Nĩ mũvea, maũtũmani mbeange nĩngũsoma ndimina vilingi, kwoou maendee na kũka kwa oyu matukanĩ. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Mwalea kũka, tũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩthi ũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Kyama kya ODM nĩkyaleana na valũa ũla ũthiũũka mĩtandaonĩ wendekethetye andũ ana kwosa myanya ya ũtongoi kavinda kaa kyama kĩĩ kĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya ũmbano wa amemba onthe kana NDC matukũ 27 mwei ũũ wa katatũ. Valũa ũũ na ũla wĩna saii wa mũtongoi wa ODM Oburu Oginga wendekethetye mũyumbe wa Iyala Winnie Odinga kũtw'ĩka ũmwe wa anini ma mũtongoi wa kyama kĩĩ, nake mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino akendekethw'a kwosa mwanya wa mũandĩki mũnene wa ODM mwaka mweũ na ĩlivoti. Kyama kya ODM nĩkyavũthĩsya kĩmanyĩthya kĩla kĩendee na kũthiũũka mĩtandaonĩ kya ũmbano wa amemba ma kyama kyu, vala atongoi kyamanĩ kĩĩ mathingĩlĩla kana ũmbano ũla mwĩtĩkĩlĩthye wa kyama kya ODM nĩ ũmwe na ũkethĩwa kĩwanzanĩ kya Jamhuri kaũntinĩ ya Ilovi matukũ 27 mwei ũũ wa katatũ. As you are aware, a 21-day notice for this special meeting of the party delegates was published in the local dailies and also posted on the party website and social media forums on Friday, 6th March 2026, as required by the law and the constitution of the party. This is the only notice that was given by the party for the intentions of holding the convention. You know the headquarters of Orange House, I mean of Orange Democratic Party. Where is it? Chungwa House, where we are. People who are just issuing statements out there in the village, in the streets. And you can see we are doing things in the headquarters of the party. Who is the party? To say that I have delegates of 35 counties, they have them as who? Because this is the ODM party. And all these people will be at Kasarani, at Jamhuri. And we have 47 counties, and all of them will be at Jamhuri. If you say you are having some people you're keeping somewhere, then it means you're cooking your own thing. And for avoidance of doubt, let me state that this is a plot to create confusion, to create sideshows, to confuse our members. But luckily, our members are very clear on where we are going as a party. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya katĩ, Junet Mohamed, nake aiweta kana kyama kya ODM kĩte na mũanĩko ona ũmwe, na vala wamũkany'a ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aeke kũlikĩla maũndũ ma nthĩnĩ ma kyama kya ODM. When three, four members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only three people. Only three, four people. And we are a party of 109 members of parliament. And only four people, when you cover their press conference, you say, "Oh, the party is in disarray." I want to tell that man we impeached in parliament, Gachagua, to stop speaking about ODM all the time, including this morning. Speak about your party. Mũyumbe ũũ yĩngĩ nĩwawetaa kana mayĩtĩkĩla kwona mũndũ ona wĩva ailikĩla kyama kĩĩ na kũkyananga. People have destroyed other parties in that group. We know them. Some destroyed Ford Kenya, ikaenda kukua huko pale ingine. Others destroyed ANC, we gave them accommodation. Now they want to destroy our party. We will not allow that. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kwa mundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twauma kaunti namba 47, tũke kaunti nĩ ya Masakũ namba 16. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ma Kĩmiti kũya Matuu ma Mwĩĩtu Matũngũlũ nĩmeenda silikalĩ ya katĩ vamwe na ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla MCA wa kĩsio kĩĩ Nzaũ Ũlaki kumĩla na kũelesya kwa wĩthĩanu thĩna ũla ũlikĩte kana ũkĩlĩte ĩũlũ wa kĩsio kĩmwe mũũndanĩ woo kĩla ve nzeke sya kũvenwa. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno Gerald Kĩsuĩ, amemba aa maweta kana kĩsio kĩla kĩna ngusanĩsyo kyatilangĩlwe tene na kũnewa amemba na MCA Lucky ena mũvango wa kũsukumĩĩa vekiwe kĩwanza kya kũthooesya indo ũvathũkanu na wendi wa aĩmi. Mũtĩsya Boni na ĩlivoti. Nĩ kĩvĩla ngwatanĩo naelesya kana ve andũ malikile mĩũnda yoo mateũkony'a ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩno, kĩndũ kĩla maweta nĩ kĩvũthya na kwenda ũtũmĩa mali yoo na nzĩa ĩte na mĩtalatala myaĩlu. Ovisi ĩla ĩnaĩ vaa, ala manookie kũfaamĩa kĩtheka kya amemba vate ũndũ o na ũmwe mesĩlĩtye ovisinĩ ya Kĩmiti ĩla nĩũngamĩe ta nĩ chairman. Na ĩla manookie mũũndanĩ ũsu kwĩ matukũ atatũ, mwei wa katatũ, nĩmookie malika plotinĩ sya amemba kĩthekanĩ o na kĩ developed, kĩna matuka, kĩna nyũmba, kĩna mĩsyĩ, na malika mena savea. Andũ asu mai andũ, asu ti andũ mokĩte na nzĩa ĩla yaĩlĩte, o na ndyaĩle kwĩthwa ndima address ta maumĩte ovisi ya governor. Nũndũ kama address ta maumĩte ovisi ya governor, nĩtha napalũka ta nĩ mũtongoi. Nũndũ ovisi yakwa yĩvo ya Kĩmiti, na ĩyo ĩsilawa kĩla kĩndũ. Mũndũ ũsu ngũmwĩta MCA Lucky wa Matũngũlũ West. Ovisi ĩla wĩkalaa yĩ Kĩmiti. Amwe ma amemba maweta kana aingĩ moo nĩ ma ũkwati mũnini na nĩmeũkĩa kwasya mali yoo kwĩsĩla nzĩa itekũeleeka, maikũlya silikalĩ kũlikĩla mbau na kũmatetheesya wĩthĩe kana ve na ũlũngalu na mali yoo kana kĩtheka kyoo kĩinoswa. Ithyĩ kĩĩo kitũ tĩenda Lucky oke vaa nũndũ nũnosie syĩndũ sitũ. Atũtavya anosangie na nzĩa myaũ, anaĩlĩte kwamba kwĩsĩla ovisinĩ witũ ũla tamanthie na taia members, taia asami maitũ vau. Na ĩla tũnakũlilye members sitũ manatwĩa mayĩsĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou nĩtĩĩa ngavana, mama, oke anene na Lucky. Enda nesa okany'e na Lucky, tũke tĩmũkũlye kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya Lucky. Ethĩa ti kya Lucky, evetange malĩnĩ ya members sya Kĩmiti. Ithyĩ tĩĩ na ũndũ ũngĩ tĩĩ naw'o. Na mama nĩtakũĩĩa. Oya indo ĩ, ĩ title deed yĩva? O na ĩsoko nũndũ no ngũmyenda o nakwa ya indo. Yu kwoou nyie kĩla ngũkũlya, nĩkũlya, tũke twĩke kĩndũ kĩtawa surveyor. Tũke twone andũ ma Kĩmiti. Ethĩwa andũ ma Kĩmiti nĩmo mena mũũnda ũsu, tũke tũmanthĩe o silikalĩ o vandũ va ũtee o indo. Nũndũ indo itwenda ũtee. Lakini yu mũndũ kũka na andũ make na ayasya nĩwĩkie public participation. Valũa ila ũtũnengete, o na nyie ndiona i make sense, nũndũ o na ndyĩsĩ kana ngavana ĩwĩsĩ. Maendeea na weta kana kuma tene vai kĩtheka maaĩsa ũvathũla kana kũia ũtee kwondũ wa kũthoosya indo, na mũvango ũla wĩvo kana ũla ũwetwa maikwĩtĩkĩlana naw'o o na vanini. Ketha kyu nĩ kĩwanza kitũ kya Ndivũ, nũndũ mũmĩthya tathambĩasya wĩ kyathelile. Tĩanengete silikalĩ kĩwanza kya Ndivũ ithyĩ. Tatiĩte kĩwanza kitũ. Lakini saa syathela, ng'ombe syathela, naitũ tamina. Na tamina na miniti ĩ ovisinĩ. Kũu tĩsĩ ovisi wĩthwa ikũlw'a kĩna. Tĩona wĩ ũw'o mũndũ kuma nza akoka na ndanoka ũneenea. Ndanesĩla ovisinĩ vala vaĩle, o inaingala, o na ethela ndesĩla ovisinĩ wa chief. Wa Kĩmiti akesĩla ovisinĩ wa chief. Akalĩw'a chief alĩ, ũiĩka vau, manya ĩ vaili ũna. Kuma Kĩmiti Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũthi kaunti mũtũi, kauntinĩ ya Makueni, kĩthitonĩ kya kũthĩnĩkĩa wongeleku wa syĩko sya kũnyamaw'a kĩ-mĩvaĩ kana GBV kauntinĩ ya Makueni. Yu ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩmatwaĩisye ĩseso ya kũsomethya andũ 80 ma kũtetheesya kũkita syĩko ii isionĩ sya ndũanĩ. Mũvango ũũ wĩthĩwa ũitetheesya kwa kũtaa andũ ala makũnĩkĩte nĩ syĩko ii na kũthuthya ene nthĩ maumanwe na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Amwe ma ala mekĩwe ngovia kwĩtha maitwaĩĩsya wĩa ũũ nĩmawetie kwĩna matunda maseo makwatĩkanĩte kũu ndũanĩ isionĩ sya Kibwezi na Makĩndũ kumanwa na momanyĩsyo aa. Hizo mavita ziko huko nyumbani zitaisha, kwa sababu karibu kila village kuna gender champion, mwenye tunashirikiana, tunafanya hiyo kazi pamoja, na tukisikia kesi fulani imefanyika kwa village, huwa tunaitana, tunaisuluhisha pamoja. Ile mambo ulikuwa unasikia kangaroo roots, sijui nini nini, saa hizi imeshaisha kabisa. Juu sasa saa hii ukipata a development case ama kesi yoyote kutoka manyumbani, unajua the way out to report to the certain office ili ukasaidike. Tunatangamana kanisa na community, na mara nyingi kanisa lilikuwa kazi yake ni the four walls, lakini nje tunabaki ni kuhukumu watu. Lakini chini ya mafunzo ya Fadhili tumeweza kujua kwamba kanisa linafaa kuwa part and parcel ya community, kuweza kuleta suluhisho na kuweza kutatua shida zinazokumba wanavijiji wetu. Kavindanĩ kau Charles Mbulo, ovisa wa mĩvaka kuma Kibwezi West, asya nĩ ĩtambya nene yĩũvikĩa kũola makoani maingĩ o na nĩ ũndũ kwongela ũkwati na maendeeo mĩsyĩnĩ. And they will also be advocates for those who have been violated, issues to deal with inequalities in the society, violence, issues to deal with child protection. They will help us, the society, by raising awareness and also being role model to the society as they enhance the issues of gender, because gender affect development and the development start from the family. Nake Catherine Njuguna, ũla nĩ ovisa wa kĩmĩvaka shirikanĩ yĩĩ, ũla ũnatongoesye maũmanyĩsyo aa, eweta kana mũuo kũsyoka mĩsyĩnĩ ũla nĩ wendi woo ũkatuma maendeeo manene mekwa mĩsyĩnĩ nũndũ wa ngwatanĩo ya ala me mĩtwaanonĩ. There is harmony in our homes, there is peace, there is working together, there is hope, there is a shared vision where the women are always the custodians of this vision. Most of them tend to also finance these visions from their VSLA groups. We're also having plenty of food in our farms because we're also having a climate smart agriculture part of the program, and we're also planting trees towards Mbwinzau landscape. So our vision is unity, our vision is togetherness, our vision is working together as a family towards climate resilience, be it at the landscape level, be it at the household level, that is what we are planning to achieve. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩthi Vilingi ndũnyũ nĩ kana atandĩthya mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaelesya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla na kũtuma ũkwati woo ũtaĩla. Atandĩthya aa measya kũkosa wĩa kwa amũika ala mamina masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, mwanya mũnini wa kũthũkũmĩa na myako mĩthũku nĩ syĩndũ ila siũtũnga ũtandĩthya na ĩtina mũsyĩnĩ ũũ wa Kitui. Kĩĩ kyaumbũka nthĩnĩ wa ũmbano wa kũneenanĩsya matambya ma kwaĩlya na kũkĩlya ũtandĩthya, ũmbano ũla watongoew'e nĩ mũkwatanĩthya vomanĩ ya State House, Boni Mũsambi. Onesimus Kyalo nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũkwatanĩthya maũndũnĩ ma State House, Boni Mũsambi, nĩwakomana na atongoi ma atandĩthya mũsyĩnĩ wa Kitui na kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũthũkũmi woo, ũtongoi na ngwatano katĩ wa atandĩthya na silikalĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatũwe mũkawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nikiwa hapo mimi najua kuna shida hapa town. I understand. Shida za wafanyabiashara. I understand. Kwa kila sekta, nijue ni matatizo yapi ambayo mnataka nipeleke pale mbele. We start solving your problems hata kabla ya uchaguzi. Siasa za kusema mkinichagua nita, hizo hatutaki. Si niko kwa serikali? Leo mkiniambia your exact problems ambazo zinawatatiza, I want to promise that naenda nazo mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, nimwambie when I held a town hall meeting asubuhi at the resort pale Kitui, hivi ndivyo aliniambia. Ngwatano katĩ wa atandĩthya na atongoi ma kĩsiasa kauntinĩ ya Kitui ĩendee na kũthongooa. Atandĩthya nĩmaelesya amwe ma mavata moo ala meũvĩngĩĩsa viasala syoo na ũkwati, vala maelesya kana kũkosekana kwa mawĩa katĩ wa amũika mamina masukulu vamwe na mawĩthyũlũlũko mate ma kwendeesya kĩwanzanĩ kya ũthũkũmi nĩ amwe ma maũndũ ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa viasala syoo. Wale watoto wote ambao wako polytechnic wanakimbia wanakuja hapa town. Ukienda pale jua kali, wewe mwenyewe utakuja utashangaa. Jua kali imejaa. Imejaa, hakuna nafasi. Sasa hao wataingia wapi? Mi naweza funza hata wanafunzi 10 ama 20. Sawa sawa? Lakini hakuna nafasi. Nafasi ni ndogo. Polytechnics sitũ ila syĩ Kitui. Twambĩte Mũlango, Kitui, Kaui, Ĩthianĩ, Syongela na ala angĩ Kyatune. Syana syĩ Kuki syĩmantha ũtũĩka ũla ũkamatethya in future wa salon. Na andũ asu mauma, niĩ takwa nĩ katika sector ya salon for 20 years now. Andũ asu mauma moka methĩnĩa vaa taoni makyaandĩkwa menyanyaswa makĩkwata. Syana isu ikamanzĩwa onetha nĩ ka blow dry kana dryer. Makekĩa salons kũe katika village. Matetheka mũno. Akatw'ĩka akola kũthea. Mũsambi akomanĩte na atandĩthya ma Kĩtui na kĩeleelo kya kũseũvya ũthũkũmi wa atandĩthya vamwe na kwĩthĩa na ngwatanĩo katĩ wa atandĩthya na silikalĩ no kana kunĩkanga mũnango. Ĩngĩ Mũsambi nĩwathingĩlĩla kana ve na vata wa kũnyuva atongoi ala matonya kũthũkũma na silikalĩ ila syĩvo no kana kũtetheesya ene nthĩ na atandĩthya kwa kĩwango kĩnenange. Mkinielect na niende kwa opposition 2027, hakuna vile tutawasaidia. Zile constituencies zimeendelea vizuri ni zile ambazo zimejialign na serikali. Yaani MP anaweza kwenda kwa rais akachuna vitu akaleta. Sio mtu kuogopa kwenda State House ama kwenda mahali rais yuko. Mũsambi nĩwaendeea na kũthingĩla kana ethĩwe leveni ya kũkitĩa kĩvĩla kya Kĩtui kya Katĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩtui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩ Toro Kufela Mũtua wĩ na ĩvinda mbĩte kũzũ na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlya na maũvoo vala ĩvyũvĩ ĩvyũ no yĩendee na ũkũsũa mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa na nthĩ yonthe ĩtina wa ũtwi wa CAF kũvetanga ũsindi wa Senegal na kũnengeleelya imwana sya Morocco. President wa CAF Patrice Motsepe nũteteie ĩtambya yĩu ya CAF na livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsye yo kwa wĩthĩanu. I've been informed of the ruling by the CAF Appeals Board concerning the appeal by Morocco. President wa CAF Patrice Motsepe nũwetie ta ve vata mashambiki ma mũvĩla wa maũ makelewa kana ũtwi ũla wĩkiwe nĩ CAF wa kũvetanga ũsindi wa Senegal ta ngũmbaũ sya AFCON na kũnengelelw'a Morocco ta ũte na wendekethyo o na wĩva kwĩ timu ũsu wa Morocco. A critical factor is that not a single country in Africa will be treated in a manner that is more preferential or more advantageous or more favorable than any other country on the African continent. Ĩkyũka kavindanĩ ka nthĩ ya Senegal ĩwetie kana ndĩthĩwa ĩitũnga kĩkombe kĩu kwa CAF, maiweta ta methĩwa maithakya apili yo kũleana na ũtwi ũsu wa CAF. Motsepe nũwetie vai thĩna kwa Senegal kũleana na ũtwi ũsu na kĩmĩao mena haki ya kwĩka ũu. That Senegal is gonna appeal, which is very important. Every one of the 54 nations in Africa have a right to pursue their appeals and their advance their interests, not only at the highest level in Africa, in CAF, but also the highest body, which is the CAS. Ĩvyũvĩ ĩnene no yĩendee na ũkũswa mĩtandaonĩ vala mashambiki ma mũvĩla wa maũ nthĩ yonthe maendee na kumanĩa ĩtambya ya CAF ya kũvetangĩa Senegal ũsindi wa AFCON, maelesya ũsu ta ũvalũku mũnene nthĩnĩ wa mũvĩla wa maũ va ĩlembetanĩ ya Africa. Supporters and spectators in every one of the 54 countries in Africa, in their judgment, Lilikana kana